Advisor, member. Nogen, nogen, borok bo onek borok tongo. Khe onek borok tongo, jera chwng ek somoy Khowai Government School porilai phuru pal. Abo ekta je chini je tongmani, abo aswkni bagwi khubui tongthok changwi tong. Ebong onek borok onek jaga thangwi porina bo chakri bakri bo khaikha. Tabuk chwng tangwi o jaga phai kaisa sochetonota khaina bagwi ma phai. Society prothom ekta jaga o thangna khai bini gotino thango, kintu ekta je jinis chwng nugo, amo wngkha progressive jodi wngna hwnkhai chini je customary law hwnwi tongmani, customary law bolte je chini prothagoto je niyom tongmani, a prothagoto niyom no chwng jodi maniya hwnkhai onek somoyo onek chini kami rogo ta belai khe deramung wngo, hwnkhe abono twi amchaini lukurokno sikla chalairokno ma saphungno hojak khlainani bagwi chini Coordination Club Society ni bwkhaktwi obo hojak khlaimung kaisa tini program. Sir. Chwng obono sana kwlaio, ma pha song right from childhood borokno khunjuo kandi khaina nango, drugs tam jinis, ebong drugs simiya, drugs, tir, jandi munda, a tinta wngkha anti-social activities ni bising khlaio, chwng aboni against o jonogonno hojak khlaio, ebong aboni hoite hakchal tongnani bagwi ma pha song right from childhood borokno phwrwngwi tuna nango. Chwng ma pha songno abo sanani bagwino chini o hojak khlaio. Sir, tei kaisa swngmung. Message khe obtwi wngnai, jan jani amchaino nangmaswk enjoy khainani jaga tongo, naina muchungma jaga tongo. Jan jani amchaio tongwino abono enjoy khaina nangthong. Hakchal hakchal amchaio thangwi enjoy khaina dorkar kwrwi. Jodi thana nangkhai, sal tongsanino thangdi, sal tongsanino kiphil phaidi, hotuk satuk khai jekunu jaga siniya nukya borok rok bai jate thangya twi. Ma pha songno bo chwng hojak khlai rwna naio, hotuk satuk khai bwsarok jesa khai baire tongya twi, swkang baireno tabuk ni simi hojak khlainani banta. Sir, nini sinimung? Ani khai bumung Amar Deep Debbarma, ang Coordination Club Society ni advisor, member. Tei o panda o sab sab phai manjak phaikha? Tini oro phai manjak phaikha Coordination Club Society ni President Subhash Debbarma, Secretary Pradip Debbarma, hwnkhe Advisory Board ni Chairman Khobendra Debbarma, hwnkhe Ramcharan Debbarma, Tirthojit Debbarma, hwnkhe Narendra Debbarma, amtwi Somarendra Debbarma, amtwi Coordination Club Society ni Executive Body ni borok rok borok. Thik ase, sir. Oro chini CCS, Chongkheng Coordination Society ni je era club swnamphio. Oro ekta bazar ni je soba khaimani amo sojak khe khaimani area o anti drug, anti social activities, bibhinno je o area ni community ni je drawbacks tongmani amono jate oroni borok rokno hojak khaya koi, amoni sombonde kisa kam khainani ebong society area no develop khainani bagwino chini awareness program ba bazar soba. Sir, tabuk ni je chini message khe amono je addiction ekbar wngkha hoi to khub aro hoi to ongkhor khainani somosya tongo ba jhamela tongo. Kintu amo je chini society ni ebong cherairokni khoti tongo, aboni bagwino jotota pare chwng clean ebong amono naharmano jate onno borok bai jate abo gwdalya jat je chanai rokno rehabilitation o tongya koi, chwng jara guardian lagi borok rok, area ni borok rok amo somno sojak tongya koi, amono prevent khaina bagwi chwng amo naio, karon prevention is better than cure hinwi je kok tongmani abono chwng apply khaina bagwi borokno chwng sojak. Sir, nini sinimung? Ang khai Khogendra Debbarma, CCS ni advisory board ni chairman.